Hello, Zomite i dam hiam aw guai, i channel panin ah a thakin ah ang muak kik ing ei. Hih channel a hawhsak a thangpiate ahi zongin ah, i video ngetsak, like, comment tawh thangpia, i channel subscribe bawlsakte tungah nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah gen masa nuam ing ei. Leitung thuthang ahi zongin ah, Kawlgam sung ahi zongin, i Zogam lam ahi zongin ah, mite thuthang om sunsunte hih mun panin ah i kaihkhop mante simkhiatna nei ni. A masa penpen in ah, Afghanistan ah British galkapte pen galkap thupi mahmahte lakah kihel hi ci-in US President Trump in gen. Afghanistan ah British galkapte pen galkap thupi mahmahte lakah kihel hi ci-in US President Donald Trump in gen hi. Galkap kipawlnate in galmaite pelh uh hi ci-a a genna hangin galkap luite le gam ukte in a mawhsak khit uh ciangin Trump in hih bangin a gen kik ahi hi. Tukal kipat lamin Trump in Afghanistan gal sungah NATO galkapte sepna pen neu et in gen a, NATO kipawlna tawh kisai-in upmawh lohna thu a genna hangin US tawh a kipawl gamte lungkim losak hi. Trump thugente pen gam tuamtuam pan mawhsakna ngah a, British Prime Minister Keir Starmer in zong tua thugente pen galkapte zahtak lohna hi ci-in dawng hi. British Prime Minister in January kha 24 ni-in Trump tawh phone tawh a kiho khit uh ciangin Trump in a Truth Social media panin British galkapte pen galkap thupi mahmahte lakah kihel hi ci-in a genna lai-in phat hi. Trump in January kha 22 ni-in Fox News tawh a kihona ah NATO galkapte tawh kisai-in amaute i kisam ngei kei hi. Amaute kiangah bangmah thupi takin i ngen ngei kei hi. Amaute in Afghanistan ah galkap tawm khat khak uh hi ci-in gen ding uh hi. Khak mah uh hi. Ahi zongin amaute pen galmai tawh a kigamla nunglamah om uh hi ci-a a genna hangin mawhsakna tuamtuam a tuak ahi hi. Tua thugenna in Afghanistan gamah nasep a sem khin British galkap kuante, innkuanpihte, galkap luite le British lotdaw kihelin gam tuamtuam pan gamvai semte lakah nakpi takin lungkim lohna piangsak a, Trump in ngaihdam a nget nadingin ngetnate hong piangkhia hi. British kumpinu tapa Harry in zong NATO-te kigawm a kidal nading thukimna pen 9/11 dona khit ciang khatvei bek kizang ngei hi cih genkhia a, galkapte kipiakna le gimnate zahtak ding kisam hi ci-in ah gen hi. 9/11 dona thupiang khit ah 2001 kum October kha sungah Osama bin Laden le Al Qaeda-te a kem hi a, kicepteh Taliban-te phiat ding cih thusuah tawh America in Afghanistan gam sim uh hi. NATO kipawlna sunga om gamte in zong America makaihna tawh kidona ah galkapte le galkap vante tawh huhna pia uh hi. America in Afghanistan gam pan a galkapte a lak kik kum 2021 ciang dong ciaptehna ah galkap 3,500 val si a, tua lak pan seh thum suah seh nih pen America gam mite ahi hi. America galkap 2,461 a sih khit ciang British pen tua kidona sungah galkap si tam pen nihna gam ahi hi. British gam a thupi le hangsan galkapte pen America gam tawh omkhawm den ding uh hi. Afghanistan kidona ah British galkapte 457 si a, tampi in liamna nakpi tak ngah uh hi. Amau pen galkap thupi mahmahte ahi uh hi ci-in Trump in ama Truth Social ah at hi. Kha le guai, tu-in a zomah China lam zong news hot mahmah om in a maw. China galkap makaipi nih thudotna kinei hi. China gam galkap makaipi sang pen khat pen thukhun le thupiakte nasiatakin a palsat manin thudotna kipan ta hi ci-in China Defense Ministry in pulak khia hi. China President Xi Jinping tawh a kithuah mahmah galkap makaipi Xiang Youxia tungah bang thu tawh kisai-in mawhsakna kinei hiam cih a kicianin pulak khia nai lo uh hi. Ahi zongin China gamah thukhun palsat cih kammal pen a tamzaw ah sum kigukna tawh kisai-in a kizang hizaw hi. Tua banah galkap makaipi dang khat ahi General Liu Hengyi zong thudotna kinei laitak hi ci-in ah pulakna kigelh hi. A beisa October kha sungin galkap makaipi kua tak tawpsakna a neih khit uh ciang hih pen kum 10 tampi sungah China galkap sungah a lian pen thudotna le gawtna piakna khat ahi hi. Kum 75 a pha makaipi Hang pen President Xi in a makaih Communist Party Central Military Commission, CMC ah Vice Chairman makaipi nihna a sep laitak ahi hi. A pa pen China Communist Party a phuankhia galkap makaipite lakah khat ahi hi. Makaipi Hang pen 1968 kumin galkap sungah lut a, tua makaipi liante lakah galdona tawh kisai a tuak ngei tawmno lakah khat ahi hi. Amah pen galkap pan a tawp ding kum a cin khit hangin a sepna pan a tawpsak loh uh pen President Xi in a muanna nasia mahmah cih a lakna ahi hi. A beisa December kha a kinei party makaipite kimuhkhopna ah Hang le Liu te a kihel loh manun thudotna kinei ding hiam cih thang om khit ni tawmno ah hih thu hong piang ahi hi. Iran gamah galkap thahatna lianpi khak ding Trump in a gen khit ciangin China in kihona nei dingin thapiakna nei. US President Donald Trump in Iran gam lamah galkap thahatna lianpi khak ding a gen khit ciangin tua gam sungah kilem lohna a khauh sem loh nadingin China kumpi in kihona nei dingin thapiakna nei hi cih kiza hi. China gam Wanji thana pa Geng Shuang in Iran gam in gam sung bitna kemin kilem lohnate kihona tawh vengsak dingin gen hi cih kiza hi. Trump in Davos pan Washington a ciah lamah Iran gam lamah lawng tampi a kihel galkap thahatna lianpi khak ding a gen banah Iran gam dinmun hoihtakin enciksak ding hi hang cih thu pia hi ci-in kiza hi. Langkhat lamah Iran gam sung kumpi langpanna lungphona hangin a si mi 5000 val pha ta hi cih Human Rights pawl in thusuah nei a, Iran kumpi in bel US in thautawi migilo pawlte huhna pia hi ci-in mawhsakna nei hi cih kiza hi. China tawh sumbawlna thukimna na bawl uh leh Canada vante tungah vanlut siah za a zah piasak ning ci-in US in vau hi. China gam tawh sumbawlna thukimna thak na bawl uh leh Canada vante tungah vanlut siah za a zah piasak ning ci-in US in ah vauna nei hi. January kha 25 ni-in US Treasury Secretary Scott Bessent in amau pawlpih ahi Canada gam tungah hih bangin vauna nei hi. Tua ma-in President Donald Trump in zong Canada in China tawh sumbawlna thukimna thak a bawl leh US pan nasiatakin thukkikna a om ding lamen khol un ci-in na vau khin hi. January kha 16 ni-in China khuapi Beijing a va hawhna ah Canada Prime Minister Mark Carney in China tawh kizopna thak bawl ding hi hang ci-in tangko hi. A beisa huna kizopna a nei nuam lo hih gam nihte in maban kizoppihna thukimna le sumbawlna thukimna thak ading a kipatna thukimnate nei uh hi ci-in Carney in gen hi. Tua thukimna sungah Canada pan a hong pai vannate tungah China in siah 84 yakhainong a lak pen 1 yakhainong pan 15 yakhainong kikalah kiamsak ding hi. Tua banah Canada gam mite visa ngah kul loin China gam sung lut thei ding uh hi. Tua thukkikna in Canada in zong China electric motor 49,000 pen siah 6.1 yakhainong bek tawh lut ding phalna pia hi. Trump president ahih khit a kipan China tawh sumbawlna kidona nei uh a, tu laitak US le Canada kikal ah zong sumbawlna thu ah kiselna om hi. Hih bang dinmun ah China le Canada in sumbawlna thukimna a bawl uh pen US in sang thei lo hi cih a kitel in lakkhia hi. Bessent in a genna ah China le Canada sumbawlna thukimna a picing taktak le US a hong pai Canada van khempeuh tungah a man tawh a kikimin siah za a za piasak ning ci-in Bessent in gen hi. Canada in China tawh sumbawlna khangsak semsem a, China vante a lut semsem le US pan thukkikna zong khauh semsem ding hi ci-in Bessent in gen hi. Kidona a om le America sumbul koihnate do ding hi hang ci-in Iran in vauna pia. America in Iran a do le tua gam sungah America sumbul koihna khempeuh Iran in do ding hi ci-in Iran biakna makai khat in vauna a piakna CNN thuzakna ah kigelh hi. President Donald Trump in America galkap tembawte Iran gam lamah khak mah le tua galkap tembawte zang loin a om ding lamen ing ci-in ah gen hi. Iran biakna makai in zong tua gam sungah America sumbul koihna dollar trillion 1 pen ka missile uh tawh ka en gige uh hi ci-in dawng kik hi. Lungphona ah a kiman mi 800te thah ding vai kikhawlsak ta hi cih Donald Trump in a genna pen Iran thukhen mangpi in nial hi. Iran gam lungphona ah a kimante thah ding vai bangmah om lo hi ci-in Iran Foreign Minister in a beisa kal sungin Fox News ah gen hi. A zomah Kawlgam lam thuthangte genna nei ni. SAC galkap nga in galvan tawh KNLA Branch 4 kiangah thuman zui-in lut uh. Thuneihna a laksak SAC galkap nga in Karen National Liberation Army, KNLA Branch 4 Battalion 10 kiangah thuman zui-in hong lut uh hi cih Karen National Union, KNU, Myaik Dawei District pan thu tangko khia uh hi. SAC galkap LIB 406 pan galkap nga in Myaik Dawei District Ledu Su khuapi ah January kha 23 ni-in thuman zui-in hong lut uh cih kigen hi. Ledu Su khuapi kici pen Dawei khuapi le Yiphiu khuapi sunga munte kigawmin KNU in a phuat min ahi hi. Thuman zui a lut SAC galkap nga in MA1 thum, MA2 khat, MA3 khat, MA za khat le a tangte tawh galkap vanzat khenkhat hong pua uh hi cih limlakte tawh kisuaksak hi. Tu-in mi nga a beisa kal khat sungin mi thum, tua hileh hih kha sungin mi giat pha ta hi ci-in KNLA Branch 4 thuzakna pan SAC galkap thuman zui-a a lutna thu tawh kisai-in gen uh hi. A hang tuamtuam hangin thuman om lo a galkap sem dinga hong kilutsak le SAC galkap sunga omte in zong KNLA le a nai pen langpang galkapte kiangah a kipiakna le thuman zui-in hong lut dingun KNU in zotna nei hi. KNU ah district le branch sagih om a, branch dangte sungah zong SAC galkapte galvan tawh, galvan lo tawh thuman zui-in a lut om zel uh a, mi khatkhat a honhonin a lut zong om ci hi. Thuman zui-a a lut tamzaw pen Council in thagum tawh a lak galkap thakte ahi uh hi. South Korea gam Ulsan khuapi ah Korea le Myanmar kigawmin lungphona kinei. January kha 25 ni South Korea gam Ulsan khuapi ah Korea le Myanmar kigawm lungphona kinei a, tua lungphona ah Myanmar gam mipite lainatna tawh Issue Min Center Korea in Myanmar vai ah huhna piak ding zomsuak ding uh hi ci-in gen uh hi. MFDMC gamdang pan huhna pia pawl makaipi Ku Zaw Myo Aung in lungphote kiangah thapiakna thugenna nei hi. Dawlanyi thalawp mahmah Daegu Bongbong in mipite mel enin, hih khangno, hih khangthakte i tate mailam ding en un, hih anashin pan i suahtak ciang bek khantohna a nei gam i suak thei ding hi ci-in hanthotna thu gen hi. MNDAA in SAC galkap 500 le thongkia kua khahkhia kik leuleu. January kha 26, Shan gam mualtung lam Kokang Special Region 1 ah MNDAA in SAC galkap thongkia 500 le galkap lo thongkia kua a khahkhiat thu MNDAA in tangko hi. January kha 25 ni ah Tachiang pawi a thupi a biakpiakna hun sungah MNDAA in hih bangin ah thuneite sitna le thukhenna tawh kituakin maisakna a piak uh ahi hi. MNDAA in thongkia sungah gamtat hoih a lak thongkia kua pen maisakna pia-in khahkhia uh a, gamtat hoih a lak SAC galkap thongkia 500 zong khahkhia uh hi. Tua banah thongkia 49 pen thukhun tawh kituakin a thongkiat ding hun uh kiamsak uh hi. Hih bangin SAC galkap thongkiate a khahkhiatna uh pen thukhun thupitna le thuneihna a lahna bek hi loin kumpi deihna le mipi tungah lainatna a lahna zong ahi hi. A kikhahkhiate in hih hun pha pen thupi simin a khelhna uh panin lampi man zui-in mipi lakah a kihel kik nading uh le gamsung bitna le khantohna ah a kihel nading uh lamlahna ahi hi ci-in MNDAA in gen hi. Operation 2027 sungah MNDAA in Northwest Command SAC galkap zumte, SAC galkap phualte le khuapite a lak laitak uh SAC galkap thongkia tul tampi man uh hi. Tua mah bangin a mat uh SAC galkap thawngkiate le a innkuanpihte uh MNDAA in khahkhia zelzel hi. Tukum January kha 14 ni-in galkap thawngkia 80, 2024 August kha sungah Lashio a North Trench Command pan a mat uh liamna a nei SAC galkap thawngkia 80 kihel in mi 297, 2024 August kha sungah SAC galkap innkuanpih mi 380 val, 2024 July kha sungah Lashio khuapi a number 11 SAC galkap sinna phual a lak laitak a a mat uh naupangte le numeite zong khahkhia khin uh hi. Paletwa Sami khuapi pan Yangon zuan Khumi Chin nungak guk kiman, tuni dong kithuzakna om nai lo. January kha 26, Chin gam khanglam Paletwa khuapi pan Arakan Army, AA in 2024 kum January kha 14 ni pan SAC galkap khut pan a lak khit uh ukna nasep a pat uh kum nih phial hi ta hi. ULA AA in khuakhat khit khuakhat innkuan laisit in numei kum 18 pan 30 kikal, pasal kum 18 pan 50 kikal khempeuh a tawm pen kum nih galkap sem ding hi cih ULA AA thukhun zangin khangthakte galkap sem dingin thagum tawh sam uh hi ci-in tualsung mite in gen uh hi. Chin gam Paletwa khuapi sungah khuapite ah 2025 kum November kha pan kipan milip simna la-in pasalte bek hi lo numeite zong galkap sem dingin thagum tawh sam uh hi. Tua banah kum cing lo nungakte le nupite zong manin a puak uh ciangin tualsung mite lungkham mahmah uh hi. Paletwa Yeikkha venga om Pu Aung Lin le Pu San Lin te in Yangon ah puak ning ci-in mi khat ciat teng nih la-in a khak uh nungak nihte pen 2025 kum October kha 26 ni-in Sami pan Yangon a zuan laitak lampi ah kiman uh hi. Tuni dong a nu le a pate uh tawh kizopna nei thei lo uh a, innkuanpihte in zong mah le bangmah thu kician thei lo uh hi. ULA AA galkapte in galkap lut ding a kaihkhopna hangin Paletwa khua sungah khangthakte pen Sami Matupi lampi, Paletwa Saw lampi le Paletwa pan Mizo gam lamah guklut in taikhia uh hi ci-in Paletwa tualsung mite kiang pan kiza hi. Chin khangno sungah mi muanhuai le a ettehtak khangno Salai Ngun San Aung in hong nusia. January kha 25, Chin khangno sungah mi muanhuai le a ettehtak Salai Ngun San Aung in January 25 nitaklam nai 7 PM hunin hong nusia ci-in kiza hi. Amah pen a cina khol hi lo a, hong tuk ziau in hong nusia suak ziau ci hi. Thuman a deih manin CDF Hakha ah zong mun a la khat zong ahi hi. A zi Zomi a bei mateng ZPCC bei lo ding. January kha 25 ni, Zomi a bei masiah ZPCC bei lo ding hi ci-in January kha 24 ni-in Pu Thawng Zam in genna nei hi. Mi pawlkhatte in ZPCC te bei hi ci uh himah le ZPCC pen policy kician tak tawh a kikalsuan ahih manin mipite puk paih theih ding hi lo hi ci-in gen hi. Pu Thawng Zam in itna veina takpi tawh i sep hi kei leh hih nasep pen a ol hi peuhmah lo hi. Zomi sungah kipawlna khat peuhpeuh phuh ding ol mahmah a, a picin ding, a lawhcing ding le sawtveipi pai theih nading baih vet lo hi ci-in Pu Thawng Zam in genna nei hi. A tawpna ah Mizo gam pen khualzinna nasep hat pen a khangto gam khat suakta hi ci-in Governor in gen. January kha 27, Zomi tampi galtai-a a omna Mizo gam sungah lampite a hoih semsem manin India nisuahna lamah khualzinna nasepna hat pen a khangto gam khat suakta hi ci-in Mizo gam Governor General Vinay Kumar Singh in January kha 26 ni a a thugenna a gen hi. A 77 veina Republic Day pawi ah thugenna a neihna ah General Kumar Singh in Mizo gamah khualzin a hong pai mipi zah pen 2025-26 sungah nakpi takin khangto semsem hi. 2025 October kha dong ciaptehna dungzui khualzin mi pen teng 4 val hong pai khinta ahih manin Mizo gam pen North East India sungah khualzinna nasep hat pen a khangto gam khat suakta hi ci-in genna nei hi. Khai le guai, i news gen tua teng hi cin ah, i news gen a patna pan hong ngaihsak a thangpia mimal khat kimciat tungah lungdam ing. I thugen nong na ngaihsak leh like, comment, subscribe nong na bawlsak hamtang in ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le guai, next video ah kimu kik ni maw. Bye bye.